Gɔaa malɛ, cɛ kɔn diaal luɔc tɛth lɔaac kɛ ɣöö canɛ luny kä video mɛ kɛ ɣöö dee kɔn ruac Kuɔth, dee kɔn ben tekɛ nyuak thi̱n ɛ nyɔk. Ŋa̱cä jɛn ɣöö guur yɛn ti diaal tin ca post kä kɛn kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ luɔc Kuoth Nhial tɛth lɔaac bä kɛ kui̱dun kɛ ɣöö la jiɛn päl yɛn lätkun diaal. Kɛ ɣöö bia rɔ moc kɛ 20 kɛ 5 kɛ 30 minutes cɛ bia ruac Kuɔth bia ben liŋ ɛ cäŋ. Ɛ tuk ni̱n ni mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee raan riet kɛ tuɔk ɛ ruac Kuɔth. Gua̱a̱th ɛn wä kɔn thi̱n ɛ walɛ, wä kɔn kä cäŋ in ŋuandiɛn. Kä ram mi bi kɔn ben bo̱th, ram kɛl mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci Kuoth Nhial kɔn luäk kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Dämandan ni David Kak Col. Ram kɛl bä kä nɛy ti la luɔc kɛ Sabbath School kɛn ti naŋ jɛ kɛn kä thok Nuɔrä. Luc kɔn ni tɛth lɔaac bä dämandan kɛ ɣöö ciɛ go̱o̱r bä ɛn ɣöö cia bä luɔc ni jɛ. Kä banɛ jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö banɛ jɛ ben nyuak kɛ gaan mani kɔn diaal kɛ jɔw. Ɛnɔnɔ ɛn gua̱a̱th ɛ ŋot Kuoth kɛ mi rɔm ɛ yiey na thi̱n ɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee ruac Kuɔth dee rɛ cop kä nɛy diaal. Nɛy diaal ɛ liŋ kɛ kɛn kä lacni. Ɛn dämandan bɛ kɔn ben naŋ kä cäŋ in lar jɛn ɣöö ca ni naŋ rɛw te canɛ jɛ kɛ juɔk kɛ ni̱n kɛ cäŋ ɛ pan ɛn ɣöö ca näk. Banɛ kɛ ben nyɔk kɛ ni ɛn ɣöö ca kɛ jiɛc li̱th ɛ di̱t di̱t kɛ ni naŋ rɛw te tɔ̱. Kä go̱o̱r jɛ ben ɣöö raan loc jɔk kä bɛ kɛ ben guic kɛ ɣöö ni naŋ rɛw kɛ ŋa̱a̱ni. Cu pek kɛ video ni naŋ rɛw. Go̱o̱r ɛn ɣöö mi tɛk mi ca tuɔk bi cu bi cu tɛk ŋäc mi ro̱ŋ kɛ jɛ kɛn lɛw. Kɔ dɔŋ ci bi lo̱c tɛk thiecni kɛ cäŋ a dɔŋ mɔ. Tuɔk ɛn kɛ video nhiam kɔ bi ŋa̱c ni naŋ rɛw kɛ ŋa̱a̱ni. Mɛ näk kɛ ca näk ni kɛ ɛn walɛ mɛ bi kɔn cu rɛy kɛ jiɛc in ca jiɛc ni rɔɔdiɛn li̱th. Ɛnɔnɔ ɛn brother David, you are welcome. Gɔaa, luc kɔn Kuäär Kuoth Nhial tɛth lɔaac kɛ ɣöö cɛ kɔn bo̱th rɛ juɔk kä cɛ kɔn nööŋ kä cäŋ in ŋuandiɛn. Brother Kam, cɛ la tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱n ciɛ ciöl kɛ jɛ. A liak tekɛ Kuoth kɔn mɛ nɛy diaal in ci ben kä line ŋot a ciöl nɛy yɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɛn ɛmɛ ɛ nyuak ruaacni Kuoth rɛl kɛ rɔ̱diɛn. Mi canɛ ruac Kuɔth liŋ do̱ kɔn tɛth lɔaac kɛnɛ mal yieekä kɔn a jek. Rɛy liŋdan kɛ thuk Kuɔth thuk ɔ ɛn canɛ ben kɛɛl kɛ banɛ ben kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱diɛn. Cäŋ in ŋuandiɛn, sorry, mɛn ca lat kä cäŋ in ŋuandiɛn. Ca wee kɛn ni da̱ŋ rɛw ca kɛ jiɛc li̱th. Ciɛ wä jɛ bɛɛr kɔn lɔŋ ni kɛ tukdan kɛ liɛŋ kɛ jɛ. Mɛn liŋ kɔn nɛ kä cäŋ in nhiamdiɛn. Cäŋ rɛw dɛ cäŋ diɔ̱ɔ̱diɛn. Mɛn cäŋ ŋuandiɛn mɛ ruac kɔn kɛ kui̱ni ni da̱ŋ rɛw. Ciɛ kɛ thurɛ kɛɛl mi rɔm kɛn. Ɛ wee cikɛ ruacdɛ ci kɛn lat. Ca kɛ cäŋ jiäk, cäŋ kɛn bieyni cuali, ca kɛ näk. Kɛ gua̱a̱th mi ca thɛm. Ɛn tɛ̈ ci kɔn ben kä ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn jiɛc li̱th diɛ ɣöö jɛ kɛ tukdan kɛ jɛ. Kɛ ni̱n dee ci duɔth jɔk mi dɔ̱ŋ ci wä lo̱c jɔk cikɛ wä kuɛn. Kɛ bɛ yiey kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ period ɛn lat kɛn thuk kɔ thuk ɛ wee jɛ ɛ gua̱a̱th mi cuc kɛn thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛn ni da̱ŋ rɛw. Mɛni wee com ni kɛ ɣöö ca kɛ näk. Ɛn tɛ̈ bä kɔn kä bä kɔn yiëë ŋɔk. Wee cik ca kɛ jiɛc li̱th. Mi ruac kɔn ɛ kui̱ jiɛc li̱th a lɔcdan la jakä tɛth. Canɛ min wee mi kuɛn kɔn ɛ gɔaa kɛ min ca gɔr kä nyuth ciök 11 bɛth ni 11 yɛn. Bɛ dɔ̱ŋ ci kɔn bi jɛny thi̱n ci kɔn ri̱w di ci kɔn lat kɛɛliw ca lat kɔn kɛ cäŋ yɛ pan däman ani kaam. Bɛth 11 cɛ lar nɛnɛ kɛ kɔn in da̱ŋ diɔ̱k kɛ nuth. Cu yiëë tɛk mi bä kɛ Kuoth Nhial cuoth rɛydiɛn. Kä cukɛ rɔ cu jiɛ cuɔ̱ŋ. Kä cu dual mi di̱i̱t ben kä nɛy tin ca kɛ nɛn. Amen. Ok, riɛm ni rɔ kɛ bɛth 12diɛn. Kä cu kɛn jɔw mi di̱i̱t liŋ nhial jiök kɛ bia nhial wanɛ mɛ. Kä cukɛ wä nhial kɛ pua̱a̱r. Ɛ guic ji̱ tɛ̈r yɛn kɛ. Wan. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuoth Nhial kɛnɛ piny kuäär wa kɛɛliw mi rɛl gɔ̱rä kɛ liŋ buɔ̱m ti diaal kɛ ɣöö ji̱ nɛy moc kɛ gua̱a̱th kɛ jɛn cäŋ ŋuandiɛn kɛ bi nɛy ruacdu bi nɛy ben diɛny kɛ bakɛ jɛ bi kuɛn. Nyuuri kɔn diaal kɛɛl gua̱a̱rdin tin ruac tɛmɛ kɛnɛ tin liŋ. Lɔcdä tɛth kɛɛl gua̱a̱rdin kɛ ji̱ rɛy liŋda kɛ riet thil rɔ̱diɛn tin tik. Nɛy ri kui̱ŋ tɛɛdu kɛ mɛn in tin ci kam kɔ kɛ bi nɛy ŋiɛc kɛ bi nɛy moc pɛl piny nhiamdu. Curi cu kuäär. Amen. Ya, ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ. Cäŋ wal nɛmɛ, cäŋ ŋuan di ruac kɔn kɛ kui̱ jiɛcdiɛn kɛ rɔ̱diɛn li̱th. Kä ni̱n da̱ŋ rɛw tëë can ruac kɛ kɛ, ni kä ni̱n tëë ci duɔth jɔk. Nhɔakä jɛ lɔ̱ŋ dee kɔn nyɔk ciöli kɛ ɣöö bi kɔn bok in dee kɔn rɔ̱dan luɔk thi̱n mɛn dee kɔn riɛp kɛ jɛ bok in cuali Great Controversy. Bok mi ca lɛŋ tëëk kä dulä Kuɔth kɛɛliw ca jɛ gɔ̱a̱r thi̱n. ri̱w dee lɔ̱ŋ. Ti ban lat ti guamɛ kä bo̱ŋ yɛ duel kä caŋ lɔ̱ŋä. Cikɛ cak. So go̱rɛ jɛ di yi go̱rɛ bi download kɛ di jɛ bä kɛ PDF. Kiɛ mi thia̱k kɛ gua̱a̱n dee bɔŋ ni jɛ kɛn dee bi cɔ nhɔk bä bi cu kɔk. Kä Gambɛl gua̱a̱mɛ dɔ̱ŋ dee raan jɛ. Dee bɔŋ tuɔŋ li̱n lɔ tekɛ thi̱n thi̱n enough. Kɛ dee yi direct kɛ gua̱a̱th di yi jek thi̱n. Ya mi wec dɔ̱diɛn bä ŋut di yi jek thi̱n thia̱k. So bok mɔ luäk kɔn kɛ di tin diaal in ca lat kɛ kui̱ ŋi̱i̱c juɔk ni mɛ di kɛ liŋ thi̱n. Ɛn walɛ mi ruac kɔn kɛ min ca gɔr kä nyuth cio̱k 11 bɛth 11 kɛnɛ bɛth 12 wän ɣöö kɛ ni da̱ŋ diɔ̱k kɛ nuth. Kɛ yiëë mi bä nhial ben puɔ̱ny ni nɛɛni tin ca yuɔr dɛr ca̱rä. Ci kɔn liŋ nin kä cäŋ ci duɔth diɔ̱k ca lat kɔn cäŋ diɔ̱k. Ɛn ɣöö mëë ca kɛ näk ca pa̱nykiɛn ca kɛ yuɔr ɛ ca̱rä ɛ guic ni diaal. Kan kä go̱r ba kä kuny. Dhɔt kɛn dɛr ca̱rä kɛn wi̱ni mi. Ca gua̱a̱th ɛmɔ rialikä ca lar ni da̱ŋ diɔ̱k do̱ kɛ nuth. Nɛmɛ ci rɛ min ŋäc kɔn min ci ruac go̱o̱kä jɛ lat. Ŋäc kɔn a cäŋ kɛl cɛ rɛ kɛ ruɔ̱n kɛl. Dɔ̱ŋ ca lat kɔn pan ɛ dämanani kaam. Ɛn min lut ni̱n ɛ tëë jɛ gua̱a̱th ɛn tuɔɔk kɛ rɔ thi̱n kɛn gua̱a̱th ɛ wä kɛ thuɔ̱k thi̱n. Ŋut ɛ bä kɔn jɔk mi nyɛl kɔn ɛ bä ɛn tɛ̈r. Ni ɛn ca kɛ näk. Näk di ɛn ca lat kɔn kɛ cäŋ i̱ pan mi di luɔc jɔk bi wä nyɔk liɛŋ ɛ gɔaa ta̱a̱n ca lɛk di jɛ bi mi tɔt bɛ lat thi̱n. Ŋäc kɔn ɛ nin kɛ thuk kɛ thuk gɔw. Ruac Kuɔth i̱ wal kɛn ruac Kuɔth. Ci ji̱ French tɛɛr kɛ kɛ. Mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn kɛɛliw. But kä French ci kɛn go̱r bi kɛn cuɔth kui̱c. In ɣöö ca Bible ca bi nɛn kä French. Kä ca bi lo̱ŋ ni Bible kä rua. Ci kɛn cop kä lat kɛn mɛn in ŋa̱th kɛ Kuoth. Ci kɛn gua̱a̱th moc kɛ min cɔal i̱ ca̱a̱r. Kiɛ Kuoth cɛri min ca la mëë ca lat kɔn kɛ cäŋ i̱ pan. Mi wi̱i̱ kä story di yi wä liny gɔaa kä di yi wä kuɛn kä kɛn cok tin ca gɔr kä Great Controversy. Kuoth cɛri ni mɔ ci kɛn cuŋ dee rɛɛk kɛn moc kɛn lueek dee a riet thin la wä kɛ lueek Kuoth cɛri. Ca mi thieek ruac Kuoth cäkä mi la Kuoth puɔrä mi la Kuoth nhial kɛn piny. Ca jɛ go̱r. Ca buɔ̱ŋni diaal ti ruac kɛ kui̱ ruac Kuɔth ɛ do̱ ca kɛ go̱r. Waŋɛ kɛ dɛr nath rɛy nɛɛni diaal wäth ca̱ri. Mi tiɛɛk ram mi ŋut ni ca̱rɛ jɛn ɣöö ruac mɛ ruac mi jiɛɛk ɛn ruac cual i̱ Kuoth cär mɛ wä nath thi̱n. La cua waŋ kɛ bä ni dɛr car bä ni guam. Ba waŋ kɛ buɔ̱ŋni kɛɛl. Nɛmɛ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ min ca kuën kɔn. Cɛ jɔɔc ciɛ bi ruac Kuɔth in la Bible bɛ bath kä French. Ɛ piɛŋ ɛ biɛl ɛ ca ben. Kuɛ ci kɛn Bible waŋ ci kɛn lath waŋ rɛy ca̱ri ca jɛ lar ɛn ɣöö ɛ jɛn ta̱a̱ ɛn waŋ min ca näk neen kä ca kɛ yot dɛr ca̱ri. Waŋ nɛɛni diaal guɛc kɛ kɛ. Ci ruac Kuɔth ɛ ku lar nɛnɛ cuɛ yiëë mi ben nhial. Ni cuɛ ben kä Kuoth. Cuɛ ben kä kɛn neen da̱ŋ rɛw ɛ tɔ̱ tin ca näk. Ruac mɛ ca lat ɛ bä yiëë nhial kiɛ yiëë mi ben nhial. Jɛn caat kɛn duɔ̱ɔ̱p in jiɛc kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Kɛ kɛn pɛth tin ca lat kɔn ni kɛ cäŋ ëë ci wä. Ɔ mëë ci ji̱ French ŋok kɛn ɣöö nɛnɛ ca duɔ̱ɔ̱r mi cual i̱ Kuoth ɛmɛni bo̱o̱thkiɛn ca kɛ go̱r kä French. Kɛnɛ gɔ̱a̱r piny ala ŋuɔ̱t ba pal God of Reason kärɔa kiɛ Kuoth cärɛ nɔmɔ kɛ cäŋ 26 kä pay 11. Cu kɛn ŋuɔ̱t ɛmɔ ci kɛn ɛ yuɔr. Cua nyin Kuɔth diaal cua kɛ woc. Ca go̱r ba kɛ rɔm. Ca go̱r ba kɛ lat. Kä ca go̱r ba kɛ car. Guic kɛ kɛ la ti ci jiɛɛk. Dhɔt kɛn piny la ti ca go̱r. Ci revolution ɛmɔ cu te thi̱n kɛ kɛn run da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ kɛ nuth. Ɛ ben kä cäŋ 17 kä pay 6. Kɛ ruɔ̱n 1847. Cua ŋut cua kul bä nyɔk däk ŋut dee ca lar i̱ ci ram mi dee tekɛ mi ŋɛɛth. Ci ram mi Kuoth thil ram mi dee Kuoth pal. Kɛ cäŋ 26 kä pay 11. Kɛ ruɔ̱n 1843. Cu rɛk French in di̱i̱t ala Paris cuɛ ŋuɔ̱t yuɔr piny. Kɛ nhiam ɛn ɣöö ba kɛn tin ŋa̱thkɛ diaal ba kɛ woc. Duundɛ ɣöö cua ŋut ɛmɛ cua wä nyɔk ɛ däk kɛ cäŋ la rɔ kä pay bäkɛl kɛ ruɔ̱ɔ̱n 1247. Kɛ jɛn gua̱a̱th run da̱ŋ diɔ̱k kɛ nuth ɛmɛ, la dɔ̱ ci ji̱ Prɛny cikɛ te piny ŋut kɛ nɔmɔ kam run da̱ŋ rɛw ti kɛnɛ kä 93 wä kä 97. Duundɛ ɣöö kɛ cuɔpdɛ kä 97 la cäŋ la rɔ kä pay bäkɛl ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi ji̱ Prɛny cukɛ te rɛy tɛth lɔaac. Kɛ ɣöö ci ruac Kuɔth cɛ loc thi̱n. Kɛ nhiam ca ruac Kuɔth ca gɛk. Cu nɛy tëë kɔn tëë lo̱k ɣöö ba ruac Kuɔth nhɔk lɔcdiɛn tɛth. Kɛn cikɛ luaar kä ciaŋ yaak kä mëë yak ruac Kuɔth kɛ kɛ. Cu nöö kɛ 1997, 1797, cu nɛy tin ji̱ ŋäthkä cu lɔcdiɛn tɛth. Kä cu nɛy tëë kɔn tëë lo̱k ruac Kuɔth cu lɔcdiɛn nyɔk mi jiɛk. Ko kɛ jɛn kam tɔt ɛmɛ 97 kɛ 93 lotdɔ ca jɔw Baibol kɛ ya gɛk. Thilɛ bo̱o̱th palkɛ mi ruac i̱ tëëkɛ Kuoth mi palkɛ, thilɛ Baibol mi nɛnkɛ mi dee kuɛn. Ca jiöth ni̱ni̱ da̱ŋ rɛw lotdɔ ca kɛ gɛk. Kä ɣöö dee gui̱cni kɛ ca ku däk ci ku wä ŋuc ci ku bath ci na bi lɛ nyɔk loc thi̱n. Kɛ thok run tɔ̱tɔ̱ kɛ 97 cu buɔ̱m mi dɔ̱ŋ mi leny ni buɔ̱m mi kualɛ däk ni. Cu rɔ nyɔk mi jiɛc rɔ. Nɛ mɛ jɛn in kuɛn kɔnɛ kä Nyuuth ciɔl 1 bɛth 11 ɣöö cu ruac Kuɔth cu rɔ nyɔk yuɔr. La rɔ yuɔrɛ. Buɔ̱m ruac Kuɔth la rɔ yuɔrɛ cu rɔ luak wëë guänh ti ŋuan ti kɛnɛ mɛ cop ni wän. Jɛn ca lar ci ruac Kuɔth cu wän pek ɣɔa. Tëë ram kɛl mi ca ŋun la example ram mi cɔal i̱ William Wilberforce. William Wilberforce mɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ, gua̱a̱th mi ce̱tkɛ 1804. Cuɛ gua̱a̱th kämä Baibol raar mi ti̱i̱t cuɛ yath piny. Ɛn gua̱a̱th kämä Baibol raar mɔ, cua Baibol ti ŋuan käm raar thi̱n. Kɔp ni ti ŋuan ti ki̱thni. Ɛn gua̱a̱th William ɛmɔ cua jɛn gua̱a̱th nhiam wi̱i̱ muɔ̱n mi kɔakɛ buɔ̱ŋni ti ŋuan thi̱n kɛ kui̱ ruac Kuɔth. Ka̱n dääk ruac Kuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ka̱n ɛ luäŋ ɛ ka̱p cuŋ. Kä bɛth 12 jɛn ca lar i̱ cua jɔw liŋ nhial mi cu ciöt lar jɛ bia nhial wanɛ mɛ. Ruac Kuɔth rɔ juɔk ɛn guamɔ cɛ cop guänh ti ca dee luäŋ thi̱n kɛ thöt piny. Nɛ mɛ ca nyuth ni ɣöö ci pa̱ny kɛ rɔ jiɛc cikɛ wä nhial. Ɣöö cikɛ wä gua̱a̱th in gaŋ Kuoth kɛ thi̱n min cakɛ dee luäŋ kɛ däk thi̱n. Ci ruac Kuɔth rɔɔdɛ yor cɛ kaac kä ta̱a̱ yɛ gaŋ jɛ piny kɛ jɛ mëë guiɛ jɛ ca däk kɛ jɛ. Ca lar i̱ cu nɛy ti ŋuan cu lɔcdiɛn diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn ci tuɔɔk kɛnɛ tuɔɔk ɛmɛɛth. Kɛnɛ tuɔɔk ɛ kɛlkɛl cɛ tuɔɔk ɛ lam mi ci tekɛ buɔ̱m mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi cäŋ ni kɛn nɛy tëë ŋot guic rɔ̱diɛn i̱ bum kɛn. Cu diɛɛr kɛn kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛn kac duɔ̱ɔ̱r thi̱n ci kɛn guic ɛ lam mi ci kɛn dee luäŋ ɛ kɛp cuŋ. Baibol cu wi̱c muɔ̱ɔ̱n cu thiäŋ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Cu guäth ɛn kamä kä raar thi̱n cu ŋuan cu kɛm diɛ raar cu cuam mi ca lɛ luäŋ kɛ mi thiɛɛc. Ben ni kɛn ɛ ŋuan, ben ni kɛn ɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Tëë riet mi ca tiɛm kɔn dämanan kɛ cäŋ kä diɔ̱k ëë ci duɔth jɔk. Ɣöö tëë wut mi cɔal i̱ Voltaire mi thil ŋa̱th. Li̱eekɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö jiök naath i̱ la ɣän duɔ̱ɔ̱r liŋ i̱ tëëkɛ ruac Kuɔth mi ca yath piny ɛ wun da̱ŋ 20. I̱ la ɣän a liŋ ni ciaŋ mi la ruac mi guɔ̱ɔ̱rkɛ. Kɛn göörä jɛ dee nyuɔ̱th kɛ gɔaa ɣöö ruac ɛmɔ dee däk ɛ wut kɛl. Bɛ nyuɔ̱th kɛ ɣöö dee wut kɛl ɛ luäŋ ɛmɛ däk ɛ. Kɛ kɔn lieth Voltaire kɛnɛ run ŋuan kɛnɛ kɛ naŋ. Nɛy ti lat Voltaire kɛ i̱ dee a däk kui̱ni kɛnɛ lɔ̱ŋ kɛnɛ i̱ tin ci rɔ̱diɛn lɔ jiɛc kɔɔri. Ni nɛy French puɔ̱nydɛ cu nɛy ti ŋuan kɛnɛ lɔ̱ŋ rɔ cu wä kä jɛ ruac Christian kɛnɛ mɔ. Ci Ellen G. White gɔ̱r kä jɛn buk cɔal i̱ gɛm in di̱i̱t ɛmɛ ɣöö kiɛ Great Controversy ɣöö Bible i̱ ɛ ker mi ci dee ni diaal thuk. Cärɛ kɛ ker mi ci dee ni diaal mi cikɛ thuk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca jɛ duec kɛ dee diaal la thuk ni dee. Ca luäŋ kɛ mi thuɔ̱k jɛ. Kä Dit cio̱k 11:19 tëëkɛ ruac mi ca lar thi̱n. Bɛth 38:9. Kɛ ɣöö ci nɛɛni rɔ̱diɛn jiɛc. Ɛŋu lot jiɛc li̱th nɛɛni rɔ? Ɛŋu lot jiɛc li̱th nɛɛni jɛ mɔ? Ɛn ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn jiɛc li̱th lot ni leŋ ɣöö kä ŋuci Bayböl lar ni kɛ kui̱ ruac Kuɔth. Dit cio̱k 1:19, bɛth 39. Ruac in ca kuɛn tin guamɛ ca lar kɔn nɛnɛ i̱ kä ruacdu tëë Kuoth Nhial ɛ do̱raar kä thilɛ mi wany jɛ puɔ̱ɔ̱rä. Nɛmɛ lat David. Ca ɣɔn dee näk ruac Kuɔth. Cɛ jɔɔc bi ruac go̱o̱k jɛ nhɔk buɔ̱ŋ ɣöö pi̱c jɔɔc jɛ ciɛ cɛ li̱w, but kɛnɛ li̱w rɛy nɛɛni diaal tëë ŋa̱th kɛ jɛ. Kɛnɛ li̱w rɛydiɛn. Tëëkɛ kuay. Ca waŋ ni buɔ̱ŋni, but ka̱n buɔ̱m yieekä Bayböl ɛmɛn ti rɛy nɛɛni tëë ŋa̱th. Ti dɔ̱ ka̱n a luäŋ kɛ mi wuɔc kɛ jɛ. Ka̱n a luäŋ kɛ näk. Kä Dit cio̱k 1:6:11. Tëëkɛ ruac mi ca lat thi̱n kä bɛth 7 kɛnɛ bɛth 8. Ca lar kɔn ɣöö nɛnɛ Dit cio̱k 1:6:11. Jɛn ɛ kɛ la̱t kɛ diaal kɛ thuɔɔk kɛnɛ cuŋ. Kä ŋuɔ̱t kɛ diaal tekɛ kɛ luth. Bikɛ ti thi̱n amäni cäŋ kɛl kä bakɛ la̱t kɛ thuɔ̱k kɛnɛ cuŋ. Dit mi la̱t kɔn guamɛ la̱t ni kɔn mi lot ruac Kuɔth ɛ. Ɣöö ruac Kuɔth thilɛ mi gɛɛr jɛ. Thuɔ̱k ca bathɛ. You know, dee kac ni pɛth kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni. Dee waŋ naath ni thiäŋ. Dee naath ni bɛɛr kɛ gua̱th tɔt. But yɔɔ bɛ wä bath. Thuɔ̱k in la ruac Kuɔth a wa do̱raar. Mi la do̱raar ɛ mi cia li̱w. Kɔn lɛŋ ni ŋuan a kɔn ka liŋ. Raan ni jiök ni mɛ cakɔ kɔn tuɔk mi dan duni cakɔ lɛ pɛl bɛ ŋuaŋ bä biani pɛl. La pɛl raan. But puɔ̱ny thuk thok gua̱l a within. Thuɔ̱k kɛn ci ruac Kuɔth a lar. Thilɛ gua̱a̱th mi la within. Kä ci thuɔ̱kdɛ. Cɛ rɔɔdɛ a gɛɛr. Raan naath rɔ̱diɛn ɛ gɛɛr. Dee raan lar nɛmɛ cɛ lar ruac Kuɔth ɛ ŋa̱cɛ. Nɛmɛ ci yɛn ciaŋ ɛ kä mëëdan. Ci ciaŋ rɔɔdɛ ri̱t kɛ riɛn mi dɔ̱ŋ. La ba ciaŋ ran la la ri̱t ɔ. Duundɛ ɣöö thuɔ̱k Kuɔth cɛ rɔɔdɛ ri̱t, cɛ rɔɔdɛ gɛr, kä ca luäŋ ɛ nɛk ɛ do̱raar. Kɛ kui̱c ɛmɔ, mɛ läkɛ kɔn ɛn gua̱a̱mɛ, dee ni a tɛ̈k kɛn thuk Kuɔth ti gɔw. Dee kɛn mɛŋ, dee kɛn gaŋ piny kɛ cäŋ nath. Dee kɛn kuɔm piny kɛ cäŋ nath. Ba la cäŋ nath, kɛ ɣöö kɛ cäŋ nath kä kɛ ka̱a̱cni. A kɛn wi̱i̱ a lɛɛr jɔk ruac Kuɔth bi ruac Kuɔth ŋut bee. Ala jɛn gua̱a̱dɛ. Dee kɛn diw. Dee mɛn ci ruac Kuɔth a gɔ̱r bä, dee ni lo̱k. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ thia̱kɛ, lɛ dɔ̱ ci nɛ Kuɔth cikɛ bɛ rɛy thukä mëë ca nyuɔ̱thkɛ kɛ kɔr kä mëë ca ruac Kuɔth mëë ca go̱r ba jɛ nɛk. Mëë yɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th ɛ wä rɛy nɛɛni diaal. Ban ŋot ko̱r wëë kɛ wä nhiam. Nɛy tëë kɔn cikɛ cäŋ nath ci kɛn la̱th wi̱i̱ ruaacni Kuɔth. Ɛ kɛn bi na tik kɛ cär nath kɛnɛ cieŋkiɛn mëë ci jɔɔc kɛ pureny. Duundɛ ŋotdɛ te kɔn kɛ gɛm kɛ gua̱n tɛɛr kɛ dup ti gööl ɛn tɛmɛ. Ci ruac Kuɔth ku thia̱a̱ŋ tin nɛɛni diaal ban ŋotdɛ. Ca nyɔk ɛ kap kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci lɛ pa̱raar. Ɛ lɛny min ca nyoth mi la direction in gɔaa ni jɛn. Te na thirɛ dul a Kuɔth ti kap kɛ ruac Kuɔth in tɛmɛ. Jɛ kɛnɛ ɛ lɔr kuɛ la ɣɔɔ ci kɛn lɛ wä nyɔk ɛ kap la mi puɔl puɔl kɛ ɣöö cɛ ro̱ŋ. Cɛ mat guɔ̱thni diaal. Kɛɛp kɛnɛ ci buɔ̱m Kuɔth thi̱n cɛ lɛ te thi̱n ma ci ka cär nath bikɛ wä linyɛ tin kɔn tin jɔc naath thi̱n bikɛ ka̱n thurɛ nath kä Baibul. Ca bä ka̱n min ci Baibul ala. Ci na la ŋuɔ̱t luɔth kɛ buɔ̱m rieni Kuɔth ɣöö cɛ lar i̱ cuɛ lɛl. Ba wee nɛmɛ dee rialikä kɛ ɣöö car. Mi puɔl puɔl dee ni rialikä bä, dee ni woc bä kiɛ dee ni guiir ɛ gɔaa. Te kɔn kɛ ko̱r mi ŋot ɛn tɛmɛ tëë thi̱n duundɛ ɣöö riet Kuɔth. Ca kɛ luäŋ kɛ däk. Nɛy diaal tin bi lo̱c kɛn riet kä liɛŋ ruaacni Kuɔth in tëk. Ŋot a bikɛ tëk in ca ka̱m kɛ thuk kɔ thuk gɔw tëk pay tuɔɔk lɔ dɔ bi kɛn a jek rɛy yieekädiɛn. Kä bikɛ ŋi̱i̱c mi thuɔ̱k cir mi Yecu lar ni diaal tin ŋa̱thkɛ. Bi kɛn a ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn ŋi̱eecä thuɔ̱k. Kui̱c ɛmɔ cɔl ruacni Kuɔth tin ci tëk tin ci rɔ jiɛc luth cɔl kɛn kɔn. Kɛ mi denɛ ruacni ci lät kɛn kɛ kɔn. Denɛ kɛ nhɔk, denɛ tëk in te rɛy ruacni Kuɔth in lɛy na dee kɔn jɛ. Wanɛ kɔ nhiam rɛy kuendan kɛ riɛt Kuɔth. Canɛ wä nhiam Kuɔth kɛ pal mi cɛk gakdan kɛ jɛ. Alɛ wä ji̱ kuɛn nhial kɛn piny kɛ nhök in ci nyuɔ̱th nɛ kua̱ra. Bä kɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ci ruaacniku kiɛ nɛɛnku da̱ŋ rɛw. Ci lɛŋ ruaacniku jɛ nyoth ɛn ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn jiɛc li̱th. Nhɔk ni ɛlɔ̱ŋ gua̱di̱n liɛŋ kɛ nɛmɛ. Kɛ ɣöö nyuth jɛ kɔ gɔaa ɣöö ruacdu ɛ do̱raar. Kä ca dee lɔ̱ŋ ɛnɛ. Ca dee bath kä ca dee woc. Mi cäŋ dee kuɔm piny gua̱di̱n kɛ cieŋ nath. Lɛp wäŋ kɛ gua̱di̱n kɛ luaŋ yiëëkädu kɛ bi ɣɔwdu nyuɔ̱th buay ruaacniku mi rɛl rɔ. Kɛ ŋäcnɛ thilɛ mi di tɛɛ kɛ nɛɛku. Gaŋ nɛy gua̱di̱n kɛ ciaŋ nyuɛɛnä kɛ dee kɛ wä nhiam rɛy peth in ci ruaacniku jɛ ka̱m kɔ. Nɛy diaal tin ca jɛ kɛ baŋ gua̱di̱n kɛ liɛŋ kɛ nɛmɛ ji̱thkiɛn lɛp. Kɛ ɣöö bikɛ moc ɛ cuɔp lɔaac. Moc nɛy kɛ nhök ruaacniku kɛ ni̱n jɔakɛ ti. Ŋɔak diaal gɔaa ci Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.